Ko waɗi do'aje man jaabataako? Nder juulurde ɗo jur, yeeso mi wolwa ka bo anndi ka. Toriiɗo bo nyamaande bo dillay. Bal nyamaande man ɓesdi ma. Ko waɗi? Ko waɗi ɗo mallum'en fasiki'en ɗon do'i annabiijo wi qima haa ɓernde maako. Mbi'a yimɓe annabiijo wi ɗo, ɓe annabiijo wi kam. Amma na malwayne bo wi min kam. Malwayne bo moy wolwani sondu ndu bo? Ɓe mbolwana kuuje marɗe yonki, yimɓe yeɗɓe annaboojo wi. Ngara ko anami mallumjo. To a wiɗitake seeɗa, a heɓtan nde o silmi ma. To o daɗi kanko, baaba maako daɗi, maama maako, kaaka maako, kaakindoro ni, ɗon no be deɗal no, be deɗo muuɗum. Annabiijo wi'ata haa maaka, wapataako goɗɗo mettam ɓeram malla suno, koyna o wi'a do'a ka: Min mi maccuɗo ma, ya jawma, mi maccuɗo ma, mi ɓii maccuɗo ma, mi ɓii korɗo maaɗa. Tintinol am woni tiinde am, nder juuɗe ma woni. Kiita maaɗa wuɗi her am, ko Allah wi waɗete, waɗete non derɗiraawo. Yimɓe kabda kabda bo, ragare ma ɗum yotte non. E ko kiitiɗa dow am bo, mi meeɗay wiigo a toonyake am Allah am. Kala ko ngaɗɗa dow am fuu, a adiliijo, a toonyataako. Imma min faggiti ɗum, malla bo walaa ko ngaɗmi a waɗani yam ngam haa ngaɗanami goɗɗum ɓurɗum. Adlun fiyya qada'uk. As'aluka bi kulli ismin huwa lak. Mi ɗo torre be innde nde marɗa fuu. Aw allamtahu ahadan min khalqika. Allah ɗon mari innde, Allah longina nde goɗɗo man non. Tawa goɗɗo gooto ɗon anndi innde waynere ɗo, to torrake Allah cenɗo be maare ni, haaje maako humtan. Tataɓol man, aw ista'tharta bihi fi ilmil ghaybi, heɓo to a ɗon mari inɗe goɗɗe bo, amma a wirnodi be maaje ton, kanje kam ɗe anndaaka. Na'am, derɗiraaɓe. Darngal annabiijo tammi suuygo sujida les al arshi, Allah wi'a mo, "Ɓaŋtu hoore ma, tora haaje ma." O wi, "Allah longinan mi haa babal man ɗon do'ayeeje ɗe tororto mo mi, jotta kam mi anndaa ɗe." Ni kamɓe mbi innde Allah cenɗo luttunooɗe haa birniɗe ɗo, Allah tammi longingo mo goɗɗe man haa babal man ɗon. Ɗo bo nder inɗe am ɗe ngalaano haa duniya. O tororo Allah cenɗo, Allah cenɗo jaabo, wara doggina darngal ɓii aljanna ilal jannati wa ɓii yiite bo ilan nar. Idan, ɓaawo tawassulu o ɗo, an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi, ngaɗa Qur'aanure nawre ɓernde am. Bi maana, to mi janngi Qur'aani, mi maata ɓernde am feecake, mi maata fofturu. Ɗiɗaɓol man, nde annoora wiɓɓere am, nde huncoore bo suno am, be mettam ɓeram, kuuje tati. Nyamaande kam ɗum mettam ɓeram na, na ɗum mettam ɓeram? Ɗum mettam ɓeram. Nden kam do'a man ɗo, ka nasti haa ɗo baabol nyamaande, mettam ɓeram ɗam ngonɗa nder muuɗum nyamaande ɗo, torora be do'a ɗo, Allah dilliran mettam ɓeram man. Amma no o dillirta ɗum, Allahu a'lam. Annabiijo wi'a ragare do'a man, illa adhhaba Allahu azza wa jalla hammahu. Allah dillira mettam ɓeram maaɗa woni nyamaande, ko nandi e muuɗum, he'ay, wa abdala makanahu farahan. Makana huzni farah. Babal suno ngonnoɗa bo, Allah jippinane seyo babal man. Nanooɓe do'a, annduɓe qima do'a annabiijo, annduɓe annabiijo la yantiqu anil hawa, ɓe ɗon nana annabiijo ɗon wolwa. En ngari ragare hadis, ɓe mbi, "Ya Rasulallah, ka kalimaaji do'a ɗo kam na handi min jannga ɗi?" Annabiijo, "Na'am, handi nanɗo do'a ka kam fuu no o jannga ka." Imam Ahmad be gayru wa sahahul Albani. Wallahi, derɗiraaɓe, boliiɗe mbolwanmi ɗo, ngam mi sunnaajo, insha Allahu ta'ala. Waɗi mbolwanmi ɗe, ɗe ngalaa qima. Wallahi, to mal buudeejo jogiiɗo metala haako haako, a tasbiro ba darnde muuɗum, wolwi kalimawol ɗo haa yeeso yimɓe, wallahi, ɓe mbi'a, "Kay, hannde ka en keɓi fa'ida."